Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иаԥсоу». Аԥсны аҵара аминистрреи Урыстәылатәи ахәыҷтәы қәыԥштә центри еицырзеиԥшу агуманитартә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны, арҵаҩцәа амҩақәҵаҩцәа рзы имҩаԥган аметодикатә семинарқәа рцыкл. Уи аиҳарак иззырхаз ааӡаратә усуреи ашколи аҭаацәеи реимадареи ирыдҳәалоу ҳаамҭазтәи аметодикақәа рхархәара ауп. Асеминарқәа рҿы излацәажәоз хадара злоу азҵаарақәа ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Аханатә ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа. Сариа Виачеслав-иԥҳа Цкәуа, Аҟәатәи актәи абжьаратә школ. Елена Заур-иԥҳа Чачхалиа, Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ. Салима Ҭемыр-иԥҳа Сангәлиа, Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ, Леон Лаврент-иԥа Буҭба, Ԥақәашьтәи абжьаратә школ аномер 1. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит. Уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, шәара шәзы нас имҩаԥган асеминарқәа. Шәара уажәшьҭа арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа ҳәа ашколқәа рҿы аусура нап ашәыркхьеит, аха шәааҟәымҵӡакәа, иахьынӡа еилыскаауа, шәдыррақәа ирыцышәҵоит, асеминарқәа шәхы рылашәырхәуеит, нас шәара шәзы еиҿыркаауеит урҭ иахьынӡа еилыскаауа. Зегь раԥхьаӡагьы ҳазлацәажәарц исҭаху, нас, шәара абри ашкол аҿы шәаннеи, иаахтны иуҳәозар, шәышԥарыдыркылеи, ашкол анапхгареи шәареи шәусеицура шԥеиҿкаау? Нас ара иҟоуп уаанӡа ашкол аҿы аус зуаз, аха иҟоуп иҿыцны абри ашкол ахь аусура инеизгьы. Елена Заур-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагап, шәара уаанӡагьы аус жәуан ашкол аҿы, аԥышәа шәымоуп, убри аҟынтәи нас уи шәара шәышколуп уаанӡа аус ахьыжәуаз, аха егьа ус акәзаргьы ари даҽа иҿыцу хырхарҭоуп, убри аҟынтәи маҷӡак шәаҳзалацәажәа, шәара шәзы иахьынӡаҿыцыз, насгьы аусура шхацәшәыркыз. Иҭабуп идуӡӡаны. Аиашазы, уи уа аус зуан ҳәа иануҳәалак аамышьҭахь иаҳа илзыманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагазгьы иҟаларын, сколлегацәа роума, нас сара уажәы аҵара сыцызҵоз ари ахырхарҭа ҿыц ала сҩызцәа роума, аха мап, ари аиашазы уҽақәуршәароуп иара узлагаз аус ҿыц, ииашаны уҽақәуршәароуп. Ара иҟалеит даҽа мзызк, аиҵбыратәи классқәа рҿы акәын сара 23 шықәса аус ахьызуаз. Иахьа сара аус здызуло абжьбатәи акласс аҵаҩцәа роуп, урҭ иаҳа нас ушьҭа идухахьеит. Урҭ рҿы аусура маҷк сазырхәыцуа салагеит. Абри аиҵбыратәи аклассқәа рҟны сара иаҳа срацәан. Ианакәзаалакгьы рызназгар акәын еиуеиԥшым ахкқәа рыла иара аматериал еилыркааратәы. Убри аҟнытә арҵаҩык лаҳасабала сара убысҟан срацәан. Иахьатәи аамҭазы сара еилыскаауа салагеит, абра абжьбатәи акласс аҵаҩцәа рҿы иаҳа ишрыҭатәыз дара рхатә гәаанагара ацәыргашьа, дара русушьа ахәаԥшра, ацклаԥшра акәын сара избараны сыҟаз, аха исцәыцәгьахеит, аиашазы, убри аганахьала имариан ҳәа сгәы иаанаго рацәакгьы имариаӡамызт уи раԥхьаӡатәи амшқәа раан сара уаҟатәи саанкылара, сусура. Егьыс аколлектив аганахьала хымԥада ибзианы срыдыркылеит, сеилыркааит. Ишыжәдыруа еиԥш, нас ашықәс абжара цахьан ҳара ҳаналагаз аусура, аурокқәа реихшынҵа еиқәдыршәахьан. Ҳара ԥырхагак ҳамҭаӡакәа, ҳмырхьааӡакәа ҳаладыргылеит убри асистема, иахьынӡазалшоз иҳацхрааит, иҳавагылеит, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, зегь рыла ҳахьеилыркааз. Ажәакала, арҵаҩи амҩақәҵаҩи рус зынӡагьы еиԥшӡам, ишышәҳәо ала. Сариа Виачеслав-иԥҳа, иацыбҵарц сҭахуп, бара ашкол бадҳәалаӡамызт, аха ахәыҷқәа аус рыдыбулон, алагерьқәа рҿы аус буан, ус баҳдыруеит. Аха нас уажәы ашкол ахь бымҩахыҵит, бара бзы иабанӡамариаз ари ас еиԥш иҟоу аӡбамҭа адкылара, насгьы баргьы бышԥарыдыркылеи ашкол анапхгара? Ҭабуп азҵааразы. раԥхьатәи ашьаҿақәа ныҟоуҵо, ихымԥадатәиу умҩақәызҵо уаҩы иоуп. Сара ашкол аҟны ԥышәа сымаӡам, ишысҳәаз еиԥш, аха уаҩы агәазыҳәара сыман, инсыдыргала, сҩызцәа реиԥш инҳадыргала, абри аинтеллектуалтә елита анҳамаз ишырҳәоз, азҵаара зықәдыргылоз еиԥш, ҳара ҳакәымзар иҟазҵода иахьатәи аус еиҿызкаауада, ааӡаратә процесс зхахьы изгода ҳәа. Ари сызхьаауан, избанзар бзиа избоит ахәыҷқәеи ҳареи ҳанеицәажәо, еиҿцәажәаратәк аҳасабала сара бзиа избоит, адиалогк аҳасабала ахәыҷы саниацәажәо, иахьа анеилыскаауа. Шәызҵаара инамаданы исҳәарц исҭаху, сара сзыҳәан убас гәаартыла иҟалеит абри сшьаҿақәа, избанзар сара ашкол анапхгара, иара аҵара аҟәша аиҳабы Лома Дареџьан Толиа-иԥҳа, Нона Борис-иԥҳа, Нона Александр-иԥҳа, убас срыдыркылеит рыхәҷы сакәушәа. Еицыҟаҳҵоит, ҳарҭгьы ҳаналагоз аԥышәа ҳамаӡамызт, баргьы балагарада аҽунарбоит, ҳабзыԥшын, ҳбыцхраауеит, ҳбывагылоит, ҳара ҳаанӡа ари аус иаҿын, абызшәа зҭиуа аԥсуара ахәҷы илиааӡоит, ҳәарада. Иара егьырҭ амаҭәарқәа зҭиуа, раԥхьаӡа аҭоурых зҭиуа, уи дызҿу, уи ахәҷы диааӡоит, ҳәарада, ихаҭара ааирԥшуеит, иара идунеихәаԥшышьа. Дырызҿызоуп ҳара ҳазлагаз, аха аԥхьанатә ҳаналагоз иҟаз аиԥшымрақәа ҳара еилҳарго ҳаналага, убри ауп еилаҳкаа. Зегьы ирыцку сара сзыҳәан, сара изысҭахыҵәҟьаз убри аус салагарц, ахәшьа рықәҳаргылаӡом ҳара. Ахәыҷы ихәаҳшьаӡом. Ианакәызаалак исцәымӷуп. Избанзар, ахәыҷы дахьынӡаԥсоу ҳәа ахәшьара шԥақәургыло? Ашкол анапхгара даҽазнык исҳәоит, арҵаҩцәа иаҳзыԥшын, апроект ҿыц аналага иаҳазҵааит, изеиԥшреи, абарҭ аиԥшымрақәа шԥаҟоу, шәус шԥацу, нас зегь раҵкьыс азҵаара уи, ҳәарада, ҳарҭгьы ҳазцәырҵхьан уаанӡа азҵаара, иабанӡаҳтәу ҳара абри ҳазҿыз, ҳазлагаз аус, ари ҳара ҳшьеи ҳдеи иалоуп. Хана Владимир-иԥҳа, абра сҩызцәагьы исывагылоит ари азҵаара аҟны, ҳанлацәажәалак ашьҭахь, ҳара иҳамаӡам уҩыза агха ҟаҳҵаратәы аҭагылазаашьа. Ҳанлацәажәалакгьы ҳара иаҳбоит, лхы инаркны лшьапаҟынӡа доуҳатә культуралагьы рыԥсуаҵас дышԥсуа фырԥҳәызбоу, лус лдыруеит, илныруеит, илхьаауеит, акыр шықәса аԥышәа лымоуп ашкол аҟны, лара илдыруеит ахәыҷқәа рындивидуалтә ҳасабла азнеишьа шаҭаху, асистема ҳамԥсахыргьы, нас иара асовет система ҳададгылоит ҳәа ҳәарада, аха абра иаҳҭахыз ҿыц лагала акәӡам ҳара иаҳҭаху, ҳара иаҳҭахуп ҿыцла ҳизнеирц ахәыҷы иааӡара аҟны, ихаҭара аарԥшра аҟны. Убри анҳадыргыла, ҳәарада, иҳадаҳкылеит ашкол аҟныгьы игәырӷьаҵәа. Сара иахьынӡаздыруа, сара сышкол аҟны уҩыза апроблема ыҟаӡамызт, ргәы аартны даараӡа ирыдыркылеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, убри азыҳәан аӡәгьы дацәымшәаӡеит, ҳарҭгьы ҳацәхьаҵӡом иахьынӡаздыруа ала. Еилкаауп. Леон Лаврент-иԥа, шәара ашкол аҿы аус жәуан, аха нас уажәраанӡа ҳаицәажәараҿы изгәашәҭоит, сԥышәа маҷын ҳәа, нас шықәсык аҟара акәын арҵаҩыс, амаҭәар, аҭоурых рышәҭон ашкол аҿы, аха убри ааншәыжьит уажәшьҭа иахьынӡеилыскаауа. Усоума, арҵаҩы, амҩақәҵаҩ ҳәа аусура шәалагеит. Шәаргьы, нас, егьырҭ реиԥш абри иабанӡамариаз, иабанӡауадаҩыз, насгьы шәышԥарыдыркылеи шәахьнеиз ашкол анапхгара, убри иацышәҵа. Сара цәыббра рзы ашкол аансыжьыр сҭахын, аусура саҟәыҵыр сҭахын, ааи. Абри аҩыза апроект цәырҵит ҳәа сарҳәеит Очамчыра араион аҿы Вахтанг Потович ҳәа. Исеиҳәеит, абри аҩыза ыҟоуп ҳәа, уалахә, угәаҭ, иҳәеит, иугәаԥхозар ҳәа. Убысҟан салалеит убри апроект аҿы, абранӡа сааит абыржәы. Сышԥарыдыркылеи ашкол аҿы? Даараӡа ибзианы срыдыркылеит, сара аӡәгьы дысыздырӡомызт ашкол аҿы арҵаҩцәа, ахәыҷқәа сыздырӡомызт, хәыҷык сацәшәон, аиаша шәасҳәоит, аха ариаҟара адгылара ҳарҭеит нас ҳаиҳабыра, Хана Владимировна лоума, Ирина Константиновна лоума, Хьыбла Гиви-иԥҳа, убриаҟара нас шәымшәан рҳәеит, уа ишәыдгылоит зегьы рҳәан, убыс ҳнарышьҭит ашкол ахь нас. Раԥхьаӡа нас акгьы сыздырӡомызт, ахәыҷқәа сыздырӡомызт, аколлектив сыздырӡомызт, адиректор даараӡа иӷәӷәаны дсыцхрааит, Манана Ивановна, дысыцхрааит, ус иуҳәозар, Арсен Хербеевич, организатор, Ида Аршба, арҵаҩцәа зегьы даара исыцхрааит, исывагылеит, исзеилымкаауа сзеиҭарҳәон нас, даараӡа исыцхрааит. Ажәакала, нас, ишышәҳәо ала, иара ашкол аҿгьы абас еиԥш иҟаз арҵаҩы дырҭахын, ус анакәха. Убриоуп, ас еиԥш ацхыраара шәырҭазар, ишәыдгылазар, нас ус еиԥш иаҭахын уажәшьҭа. Убри иацысҵар сҭахын абыржәы, нас зегьы реиҳабацәа рыӡбахә анырҳәа, Маиа Алексеи-иԥҳа раԥхьаӡа нас санрыдыркыла, уажәшьҭа даҽа форматк ала, даҽа хырхарҭак ала сааҩналгалан, абри излардыри абыжьбатәи акласс аҿы ацхыраара шаҳҭахыз, лҳәеит. Абыжьбатәи акласс ахәыҷқәа, нас, уажәшьҭа убри аҩыза ақәра рымоуп, зынӡагьы ихәыҷқәаӡам, аха макьанагьы идуӡӡам. Абри аҩыза абжьаратәи, ааи, абжьаратәи аҿы иҟоу аҵаҩцәоуп, аха дара абыржәоуп, абри аамҭазоуп иаҳагьы аҵаҩы ианиҭаху, даниҭаху амҩақәҵаҩ. Убасшәа агәаанагара ҳамоуп ҳаргьы. Аиашазы, арҵаҩы итәы нас даҽа зҵаарак ҳарҭозар акәхап, арҵаҩи ҳареи ҳазлеиԥшым, аха иҟоуп аиԥшымзаарақәа, уи нас ҳалацәажәоит. Убри Маиа Алексеи-иԥҳа лажәақәа ахаан исхашҭӡом, абри ишԥаҳҭахыз иахьа? Ари азанааҭ иалысхыз раԥхьаӡатәи сымҩоуп сҳәар ҟалоит, арҵаҩратә сымҩоуп, избанзар, уаанӡа сара амилаҭ гәарԥаҿы аус зуан, екскурсовод ҳасабла. Иара занааҭла бызусҭада? Сара атуризм иҳасабҭҳәалоуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет салгеит, абиолого-географиатә факультет, ахырхарҭа туризм хьаҵла, аха саналга, нас, милаҭ гәарԥаҿы абас аусзуҩ даҭахуп ҳәа ансаҳа, уахь сцеит, иаҳа абри аинтерес соуа салагеит аԥсуара иаҵанакуа аҭҵаара. Уагьы ҩышықәса аҟара аус зуан, нас абри апроект иалагӡаны, нас, иансаҳа, иара Гәдоуҭа ашкол, ахәбатәи ашкол аҟынтәи Цеиба Инга Гивевна лара лоуп. Сара сырдыруан, уан сара ахәыҷқәа есымша аекскурсиа мҩаԥызгон, иаҳа убрыстәыла сырдыруан, дара арҵаҩцәа роуп салызхыз сҳәар ҟалоит, убри зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Избон дара рыблақәа рыла абри дара ишырҭахыз. Иара амаҭәаргьы шырҭахыз, абри аҩыза арҵаҩыгьы дшырҭахыз, еиҳараӡак, избанзар, саннеигьы, хынтә-ԥшьынтә уанӡагьы снеиуан, нас, аусура салагаанӡа, абри рыблақәа рыла ирҭахны ишыҟарҵоз сҳәар ҟалоит. Рызегьы арҵаҩцәа иҟоу, адиректоргьы даараӡа ибзианы срыдыркылеит. Нас ари саргьы бзиа избоит, саргьы схатә интерес сымоуп, уи азыҳәаноуп саргьы сзаҿу ари. Ахәыҷқәа абри реиҭаҳәара, сымацара иҭысҵаауа, нас ахәыҷы иҟынӡагьы иназгарц азы, аха ари иҵегьы ахәыҷы иҟынтәигьы аинтерес амазароуп. Баша алекциа ҳасабла акәымзаргьы, абри ахәмарра еиԥш имҩаԥгылон. Хәыҷык аметодика даҽакала, Абжьааԥны иаҳбац аурок еиԥшӡам сҳәар ҟалоит. Нас ус иаҳшар иара аурок, уигьы сҳәар ҟалоит, сара ишымҩаԥызго, 10-15 минуҭ иара атема салацәажәоит, аҵакы атема иҳамоу, нас ҳаисуеит абри дара адискуссиа ҳасабла дара ицәажәаларц азыҳәан. Ргәы иҭоу, ргәы иаанаго, нас сара исҳәаӡом, шәа шәиашаӡам. Дара ирҳәар, раԥхьаӡа хәыҷык исцәыԥхашьон, саргьы сырцәыԥхашьон, избанзар, ари раԥхьаӡатәи сымҩа ауп азыҳәан, ахәыҷы-хәыҷла шьҭа исцәыԥхашьаӡом, аӡбарҭа еиԥш иҟаҳҵоит. Нас аӡәы дадвокатуп, аӡәы дпрокуроруп, ргәаанагара ирҳәарц азыҳәан. Мамзар абӷьыц аҿы инырҵоит, ибзианагьы инырҵоит сҳәар ҟалоит, аха иахьа ахәыҷқәа ирхашҭуа иалагеит дара усгьы ишԥсуо. Аԥсуара ҳҳәоит, аха хәыҷык иуадаҩны дара рҟынӡа инеиуеит, абри нас, ишԥарҳәа, иуадаҩу асистема еиԥш ргәы иаанагоит, аха усгьы дара иԥсуоуп. Абри рыблақәа аартны иахәаԥшроуп дара. Иҟарҵо, есыҽны, изҿу, изцәажәо, ргылашьа, ртәашьа, усгьы уи иаҿуп ҳҳәар ҟалоит. Аха нас, иахьатәи аамҭазы иара аԥсуара ишаҭаху, избанзар хәыҷык аԥсҭазаара аҽаԥсахит, иаҳбоит адунеи аҿы иҟало, ҳара ҳтәыгьы ҳхамышҭроуп. Убриоуп еиҳараӡак ахәыҷы ихамышҭроу. Избанзар, 11-тәи акласс даналгалак, иҟоуп Урыстәылаҟа ицо, иҟоуп, нас азанааҭ иалырхуа абри иахьцалак, дара ишԥсоу иргәалашәароуп. Еиҳараӡак убриоуп ҳазҿугьы усуп ҳҳәар ҟалоит. Салима Ҭемыр-иԥҳа лажәақәа рыла, ииашаҵәҟьаны апроблема ҳамоуп излашәҳәо ала. Сара ус сгәы иаанагон, уи нас зеиԥшла ҳанцәажәо иаҳҳәоит, нас, абызшәа усгьы, нас, апроблема ҳамоуп, аха иара усгьы ҳаԥсуаауп, шьала-дала ишырҳәо еиԥш, аха ус анакәха, апроблема ыҟаҵәҟьоуп, ииашаны. Убри азгәашәҭома? Абри ҳзанааҭ арҵаҩы амҩақәҵаҩ. Амҩақәҵаҩ даҭахын. Иаарԥштәуп. Ҳәарада, ҳара иаҳдыруеит ҳшыԥсуа. Ԥсышәала ҳцәажәоит, ԥсышәала, ԥсыуала ҳхәыцуеит, аха иабанӡаҳныруа, иабанӡеилаҳкаауа абарҭ иҟаҳҵо ҳҵас, ҳқьабз? Иҟаҳҵоит, аха иззыҟаҳҵои? Азҵаара аҭак Ахәыҷы иҟынӡа инагатәуп. Ахәыҷы адагьы ҳара аколлегацәагьы ҳанааилатәо иаҳзымдыруа, абри ҳабдуцәа иҟарҵон, аха изыҟарҵозеи ҳәа инышьҭоухлакгьы азҵаара, аҭак ноумоуа ыҟами, ишԥаҟам? Убри аҭак даныхәыҷу нахыс амҩа дықәуҵар ахәыҷы, абасоуп, дад ишиашоу, абасоуп нан ишиашоу иҟарҵон, иахьа ҳара иаанханы иҳамоу пату ақәҵатәуп, абри, ҳәарада, ҳара иҳтәуп, ари аӡәгьы ҳаимҭаӡеит, ари ҳара иҳамоу аҷыдарақәа егьырҭ амилаҭқәагьы ирымаӡам аҷыдарақәа, агылашьа, атәашьа, аԥсуара ажәа иахьа ахәбатәи акласс аҟны, сара абра сааиаанӡа ашкол аҟны снеит, ахәбатәи акласс аҟны сцеит, нас сымнеиӡац, санарҵаҩцәа срыҳәан, сшәышьҭысҳәеит ахәбатәи акласс аҟны, аиеи, ргәы ҳаҵҳаҵо еибашьзыԥшуп, избанзар, арҭ интернет даҟьақәа ыҟами, сырдыруазаап ари сызлагаз аус ала. Шәаҳдыруеит ҳара, бзиала шәаабеит, шәара аԥсуара, игылан аԥсуа рҳәеит рхала. Сара аԥсуа расҳәеит, ҳаи, аԥсуара шԥеилышәкаауа? Атәашьа-гылашьа, аҽеилаҳәашьа, асасдкылара, ахәыҷы еиликаауеит, аха, ҳәарада, аха иахьынӡаиашоу абри атәашьа-гылашьа, ишԥаиашоу асасдкылара, аҽаԥсахрақәа ҟалеит, ишԥаҟала, ианбаҟала, убри аамҭа азыҳәан ҳара иҭаҳарҭәаама абри аамҭа иҳацәцаз? Ҳара еизҳауа аҿар шәышықәса иҟаз ҳабдуцәеи ҳандуцәеи ҳреиԥшӡам, ҳәарада. Уаанӡа ҳабдуцәа ирдыруазгьы шәышықәса раԥхьа ари маҭәарк аҳасабала ма ашкол аҟны иумҭәо ада ԥсыхәа ҳауӡомызт ҳәа даараӡа иџьаршьон, аха ари ԥхашьараӡам. Ҳара иҳақәлоу анацәа ыҟоуп, ҳара иҳақәлоу аиҳәшьцәа ыҟоуп, ахәыҷы ааӡаратә процесс знапы алаку ауаа ыҟоуп, иахьынӡаиашоу ҳамҩа ҳақәҵатәуп, ахәыҷқәа иаҳҳәап, аҵара рҵаӡом, аха дыԥсуаны дуааӡароуп, дуаҩны дҳааӡароуп ҳамҳәои, уануаҩха уԥсуахоит иаразнак. Ауаҩроуп аԥсуара, уи акоуп сара сзыҳәан, ауаҩра аԥсуара жәакоуп, аха шәызҵаара ианамадан, апроблема ыҟоуп. Уи ҳацәыԥхашьом аҳәара, зехьынџьара иҟоуп апроблема. Уи абызшәа амацара акәӡам, аԥсуара бызшәа, аха ишԥаҳаӡбо, иарбан мҩоу ҳара иалаҳхуа иахьа убри аӡбара азыҳәан? Ахәшьарақәа ықәыргыло ахәыҷы ашкол дцо, мамзар дааӡаны дырԥхашьаны, абаа уԥсуп, уара иумаӡам азин, ари уара уԥсадгьылуп, уара умцәажәар аӡәгьы дцәажәаӡом, абас иҟаҳҵароуп ҳабацәа, иахьа хәажәкыра амза санразҵаа раԥхьаӡа Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ рҳәоит ахәыҷқәа. Иаанымхеи? Уи нас ашкол аҿгьы аус ишԥаҟам, арҵаҩцәа, ҳәарада, уи азоуп сара ишәасҳәо, ари ҳара ҿыц ҳалагеит иара проектк аҳасабала, аха ари аус адулахьан ҳара ҳаиҳабацәа, ҳколлегацәа, ҳара аус зуа, 30 шықәса аус луеит, абызшәа лҭиуеит, санылзыӡырҩ шаҟа ҿыц саҳауеи сара, ҳара уажәы аҽхәара аганахьала акәӡам, убас гәыԥк ҳамоуп. Сара исыздырӡом иарбан, аиеи, ҳара амҩақәҵаҩцәа. Абри 12-ҩык нык илхылҵызшәа. Хаҿсахьала ҳаиԥшӡам, дунеихәаԥшышьала ҳаиԥшӡам, аха иаҳҳәо зегь акоуп, иҟаҳҵо зегь акоуп. Ҳаԥшышьа. Сара сиашамзар, Лена, агхак сымазар, исалҳәоит, исыцылҳәоит, уигьы аӡәгьы имбаӡакәа амҩа сықәылҵоит. Салимагьы убас, Леонгьы, уа иҳамоуп аҩызцәа, Леван, убас ҭаацәак аҳасабала абри аҩыза агәыԥ ыҟамкәа, абри аҩыза ахантәаҩы дҳамамкәа, ахада дҳамамкәа, аҵара аминистр дҳамамзҭгьы, абри баша, шьоукы ишырҳәоз еиԥш, абри формалтә аҳасабала иҟалон. Уажәы формалтә аҳасабала иҟамлаӡеит, хәажәкыра убас имҩаԥыргеит абарҭ ашколқәа рыҟны. Аимадара убрасҟак ашкол 18-ҩык ҳауми иҟоу, егьырҭ ашколқәа рыҟнгьы иганы, изаны, абри ишәаны, еилкааны изгазгьы ыҟоуп, иҭабуп ҳәа зҳәазгьы дҟалеит. Иаҭахызи? Аҟаҵара акәын. Убри ауп, убри азоуп ҳарҭгьы ашкол аҿы ҳзыҟоу. Еилкаауп. Сариа ишылҳәаз еиԥш, абри азҵаарақәа рҭак ирдыруеит ахәыҷыҷақәа, аԥсуара захьӡу ларҳәеит, аха абри аныҟәгара маҷк иҳацәцеит. Уи акы, иҩбахаз ҳара ҳусура иаҵанакуа убриоуп, дара идеилыркааны, рыхшыҩ азышьҭны аус адулара. Раԥхьаӡатәи аурок ҳара, нас, аурок ҳаибабара ахәыҷыҷақәеи сареи иазкын, сара схы дсырдырит, сызусҭоу расҳәеит, дышԥажәбо шәара арҵаҩы амҩақәҵаҩ? Шәара, сара сыжәбоит, сара сзакә хараны сыҟои шәара шәывараҿы? Убри азы азҵаара рысҭеит, иаалаган исзанырҵеит. Аиашазы, нас дареи сареи ҳамаӡоуп азыҳәан исызҳәаӡом, ианырҵаз зегьы, ааи, ианырҵаз зегьы сара схахьы изгоит, уи сара сҟалартә еиԥш сыҟоуп, сҳәеит, аҭагылазаашьагь сымоуп ҳәа расҳәеит. Ушьҭа Сара исызцәырҵит азҵаара, сара сҭышәҵаахьеит, ушьҭа сара сзакәхо жәдыруеит, ажәагь шәысҭоит ҳәа расҳәеит, абас еиԥш сшыҟало, шәара шәызусҭада? Ҳара зегь раԥхьаӡа иҳамоуп, нас, Хана Владимир-иԥҳа иаҳзеиқәлыршәаз апрограмма инақәыршәаны, абри соуп сара ҳәа Дырмит Гәлиа иажәеинраала шьаҭас инышьҭыхны, абри аҩыза азҵаарала, уазусҭада уара? Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы аҭакс иҟаиҵо, сара сҵаҩуп, сара суаҩуп, сара сыҷкәынуп, сара сыӡӷабуп, сара абри ирҵауланы дазхәыцӡом иара. Нас ҳара ҳусура алагоит. Убасҟан ауп ҳара ҳусура ианалаго. Уара абри аҳәынҭқарра уахәҭакуп. Уара абри ашкол уахәҭакуп. Уара аҳәынҭқарра ԥхьаҟа изго, уара зыгәра ҳго уоуп. Уара унапы иану даараӡа ирацәоуп. Ҳгәы хыҭ-хыҭуа абри ажәақәа раҳәара ҳаналага инаркны, ахәыҷы еиликааит иара дшаҭаху абри адунеи аҿы. Иара ҳара, абра иара ида ҳара имаҷуп, иҳалшо даараӡа ишмаҷу. Убри ианеиликаауа аламҭазы иҟалоит дареи ҳареи абри ҳаилибакаара, ҳаиҿцәажәара апроцесс аинтерес дыркра убри амомент азы иалагеит. Ахәыҷы ихы агәра иргара. Агәра иргеит, ааи, агәра ргеит. Сара убыс сгәы иаанагоит ахәыҷқәа бзиа зырбо са сурок раԥхьаӡа ҳаценкақәа ықәсыргылаӡом, уи даара бзиа ирбоит. Ахәыҷы убыс сиазҵааит, аабатәи класс аҿы дтәоуп, уара узыҳәан аԥсуара закәызеи? Ус иҳәеит, абысҭа иҳәеит. Абысҭа иҳәеит. Дара, нас, ҳара аурокқәа мҩаԥаҳгоит апрезентациа еиԥш. Аинтерактивный доска ҳхы иаҳархәоит, иаҳдҳарбоит авидеоқәа, идҳарбоит абарҭ афотографиақәа жәытәан иҭыхыз, даара иргәаԥхоит убри амоментқәа. Нас убыс аҩнаатәи адҵагьы анраҳҭо, ну, ираҳҭоит аҩнаатәи адҵақәа, убыс азҵаара ҳҭир ауеит, аҩны шәаннеиуа, шәеиҳабацәа шәразҵаа, нас, ахәыҷқәа ишԥарааӡоз жәытәан ҳәа убарҭ аҩнаатәи адҵа анраҳҭо ауп. Нас ираҳҭоит еиуеиԥшым аҩнаатәи адҵақәа, шәани шәаби шәырхцәажә ҳәа абарҭ ҩызцәа. Даара интересуп ахәыҷқәа рзыҳәан, егьырҭ арҵаҩцәа нас аӡәы данымаауа ауп. Ус рҳәоит, аԥсуара ҟаҳҵар аума, аԥсуара ҟаҳҵар аума, аԥсуара ҟаҳҵар аума ҳәа бзиа иаҳбоит ҳәа. Абыржәы Миха Лакрба имшира иазкны ҳахәаԥшит афильм Аб. Еилҳаргеит убри афильм, даара ахәыҷқәа иргәаԥхеит. Абри аԥсуара абаарԥшу, абри афильм аҿы иабаарԥшым ҳәа абарҭ ҩызцәа ҳрылацәажәон. Ажәакала, нас, ахәыҷқәа азҿлымҳауп ишышәҳәо еиԥш. Даҽакы сзызҵаарц исҭаху, нас, еиуеиԥшым темақәа еилшәыргоит, азҵаарақәа, нас, ишышәҳәаз еиԥш, ҳразҵаауеит, нас дара ргәаанагарақәа, иабанӡаарту абри ҳара ҳхәыҷқәа? Насгьы абри ирыдыжәгало дара ииашаҵәҟьаны аинтерес абанӡарымоу? Ирҭахыҵәҟьоуп, нас, ишышәҳәо ала, нас, аинтерес рымоуп, азҿлымҳара аадырԥшуеит, аха убри, ишԥасҳәари, иабанӡазҿлымҳау? Ииашаҵәҟьаны ирҭахума, насгьы иаартума ҳара ҳхәыҷқәа? Нас рхы иақәгәыӷуа иҳааӡароуп шәҳәеит абри аус аҿы. Иҳалшома, нас, абри ала убрыс еиԥш рыҟаҵара ахәыҷқәа? Раԥхьаӡа, нас, иԥхашьон ас иаартны ацәажәара, аха хәыҷы-хәыҷла иалагоит дара. Уажә сара срықәланоуп сшыҟоу дара рзыҳәан, уи азыҳәан иаҳа иаартуп, ирҭахны ирҳәоит. Уи аиҳабы дааины иҳәо, уи макьана уи аамҭа иаҳнарбоит. Избанзар, макьана мызки бжакуп ицхьа. Нас адҵақәа ас ираҳҭо дара иҟарҵоит, усгьы саргьы ирысҭахьан абри, аҩны шәанеилак, шәанду, шәабду шәразҵаа дара, шәара ианшәықәлаз рыԥсҭазаара зеиԥшраз. Ианҵаны исзаажәга ҳәа ирҳәоит, нас сара иҵегьы асоциалтә даҟьақәа аҟаҵара салагеит, иҭысхуеит, нас, ирҳәо. Уигьы шьҭа ицәыԥхашьаӡом, уагьы ргәы аартны ирымҳәо, уигьы, нас, ҳәарада, ибзиоуп шьҭа. Нас асоциалтә даҟьақәагьы ихымҩаԥаҳго, уа дара рҭаацәагьы ахәаԥшыр ҟалоит. Нас иара аурок шымҩаԥысуа, ирҳәоз рхәыҷқәа аус шыруаз, уи адагьы иҵегь нас атемақәа, сымацара схатә атемақәа ҟасҵоит, дара уа иазыӡырҩларц азыҳәангьы. Егьыс уи аамҭа иаҳнарбоит сҳәар ҟалоит, абри ргәаартра еиҳа ирҭахны иаҭахума иара абри аҟаҵара. Абыржәы ҳара ҳалацәажәон жәабран аныҳәа. Нас аҵакы имҩаԥысыз аӡбарҭа еиԥш иҟаҳҵеит, х-гәыԥкны иаҳшеит акласс, нас аӡәы дадвокатын иҳәар акәын ишаҳҭаху, аԥсуа ишаҳҭаху абри. Иҟан уа изаҳҭахызгьы зҳәаз, аха уигьы дцәажәар акәын, ажәақәа рыла иҳәар акәын, избан убас дызхәыцуаз. Аха сара ирасымҳәаӡеит, шәа шәиашаӡам, уара уиашаӡам, уигьы ргәы аартны аҳәароуп иаҵанакуа. Уигьы усгьы ҟаҳҵеит. Аха уагьы хәыҷык рыбжьқәагьы хәыҷык ирдуны ацәажәарагьы алоуп, избанзар, хәыҷык азҿлымҳарагьы рзоут дара ахәыҷқәа ҳҳәар ҟалоит. Нас макьана иаҳҳәо уи аамҭоуп, аамҭа иаҳнарбо. Даҽакы иаҳҳәап, ахәыҷы ииашаӡамкәа аҭак ҟаиҵеит, ииашаӡамкәа дахцәажәеит. Шәара нас уи азин шәымами, дыриашаны, дышиашам иаҳәаны? Иҳамоуп азин, аха абри уара уиашаӡамгьы аҳәара иашаӡам ҳҳәар ҟалоит, избанзар даҽакыла, даҽа формак ала, ма ҿырԥштәыс еиԥш, абас иҟалар, абас ҳәа, ма ҿырԥштәы ибзиоу аԥшааны иара еиликаарц азоуп нас ишаҭаху, избанзар даҽакыла еиликаар ҟалоит, иашаны ҳәа. Аиҳабы нас аиҵбы ианиаиҳәо, иашаны иумҳәаӡеит, даҽакыла еиликаар ҟалоит, егьырҭ изырҳауагьы. Уигьы нас арҭ хәыҷқәоуми макьана, иара акәамаҵамақәа амоу, аԥсихологиагьы уахь иаҵанакуеит, ахәыҷтәы ԥсихологиа. Актәи аиԥылара «Сызусҭада сара» иахьӡын атема. Уи адыррахь изго мҩоуп, дара ҭҵааҩцәоуп ахәыҷқәа. Убри раҳҳәеит иаразнак. Шәара шәыҭҵааҩцәоуп, ҳара ҳацхырааҩцәоуп абри аус аҟны. Ааигәа Миха Лакрба имшира иазкны аус мҩаԥгатә сааҟәыҵын, иҟаҳҵап, нас уа ашкол аҟны усгьы имҩаԥысуан, еиуеиԥшым аконкурсқәа, аиҿцәажәарақәа ареспубликатә аҟныгьы актәи ашкол аиааира агеит. Сааҟәыҵын, нас илахҿыху акы ус мҩаԥгатәк аҳасабала имҩаԥызгап, абыжьбатәи аклассқәа роуп ҳара уажәы иҳамоу, рых-класск рыбжьара. Уи, ҳәарада, иацхраауеит ахәыҷқәа реибадырра, реиҩызара, абри гәыԥ-гәыԥла ишаны иҟамларц ахәыҷқәа ашкол аҟынтәи ауп зегьы залаго, абри иҳарҳәо еиқәҵаны, ражәеи руси еимаданы, дара бзиа еибабаны, абыжьбатәи аа бзиоуп, беи бзиаӡам ҳакәымкәа, шәых-класскгьы имҩаԥыжәгоит. Сара иҟасҵеит. Сара арҵаҩы, амҩақәҵаҩ соуп, ахәшьара ықәсыргылаӡом, аха сара иҟасҵароуп убас аҭагылазаашьа, ахәыҷы иара ихатә гәаанагара, Салима ишазгәалҭеит еиԥш, аргументк аҳасабала иҳәарц уи акы, аха ииҳәо абри сара сформагьы иақәшәо еиԥш. Ус расҳәеит, аус мҩаԥгатә ҟаҳҵап, исыдыжәгало уаҵәы исзаажәга асценариак аҳасабала. Минуҭк ала, уа ҳахьынӡатәаз иҳаӡбахьан. Исыдсымкылаз акгьы ҟамлаӡеит, зегьы сыдыскылоит, ҳәарада, уажәы иаҳҭахи? Иаҳҭаху иқәыргылатәуп. Ҳаззыԥши, шәалага. Сара сааилоит, сцалоит, асааҭ 5, 6 рҟынӡа ахәыҷқәа ашкол аҟны иҟан, шьоук анацәа ирзыгомызт, аус мҩаԥгатә иаҿын дара, сара имҩақәысҵон, срыцхраауан, ирыҵасҳәон. Аус мҩаԥгатә дара иҟарҵаз имаҷын, аха убрысҟак сгәы иаахәеит аидгылара. Сара избеит убри аус аҟны. Иаҭахызеи ара, ара ахәыҷы ибжьара аҭахӡамызт, ара иаҭахыз, аха, ҳәарада, ахәыҷы иасҳәеит, уара ари азҵаара, Миха Лакрба иновеллақәа, ҳәарада, фильмк ҳамоуп, уи дҳарбеит, ҳара аԥхьа ишԥаҟаҳҵо арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа зны атема ишьҭаҳхыз реилҳаркаауеит, анахыс дара, ҳара иҳамоуп арефлексиа, мҩаԥаҳгоит уи урок цыԥхьаӡа, уи традицианы иҳамоуп арефлексиа, нас иара уи ианамаданы, еиуеиԥшым аметодика, априомқәа ҳхы ишаҳархәо, аус шадаҳуло, Ирина Константин-иԥҳа, апедагогикатә институт аиҳабы, есқьынагьы агәыԥ аҟны дҳацуп, дҳацхраауеит. Абри ҳамоуп, абри ҳамоуп, шәхы иашәырхәа, икьыԥхьны иаалышьҭуеит, ҳалацәажәоит убри апроблематика. Хана Владимир-иԥҳа аамҭа ахьылԥшаауа сыздыруам, аха есқьынагьы иааҳҭаху азҵаара иаразнак аҭак ҳалҭоит, ҳамҩақәылҵоит, ҳара ҳаннеилак ахәыҷқәа ҳрацәажәоит, ҳара ара ихадароу, сара излагәасҭаз ала, иацәажәондаз ахәыҷы, егьа иоуҳәондаз. Абри уаанӡа ҿырԥштәқәа иааргаз сҩызцәа, амҩақәҵаҩцәа, абра ихымԥадатәиу ахәыҷы ҳара дҳадаҳкылоит дшыҟоу. Уи егьырҭ арҵаҩцәа иҟарҵаӡом ҳәа акәӡам. Абри ахәшьараҟны дҳахәаԥшуан, ари зегь реиԥш, мамоу. Шәара зегь раҵкьыс шәаҳҭахуп, избанзар шәара ахәшьара ҳашәҭаӡом, рҳәахуеит арҭ ахәыҷқәаӡа. Егьырҭ шәара атема ҿыц ҳадыжәгылоит. Адацланы ишьақәҳаргылоз абра аколлегацәагьы рҳәар алшоит, убрысҟак иҭырҵааит. Сара саламгаӡеит аԥҟарақәа, абри абас иҟаҵатәуп, иҟоуп шәыхьӡ, шәыжәла. Ианышәҵеит. Нас хәыҷы-ҷыла аҭоурых ашҟа уеисеит, унысымҩа, уанду, уаб ишихигаз ахәыҷра, аҵас ақьабз иныҟәызго иахьа ишәымоу. Ирдыруа, ишԥарзымдыруа, иҭҵааны, авидеоматериалқәа ҳҭахума, афотосахьақәа ҭыхны иаҳҭахума, рефератк аҳасабала иҩны иаҳҭахума, нас идҳарҵароуп абри аҩыза аформала. Иабанӡаарту шәҳәеит, ахәыҷыҷақәа иахьатәи аамҭазы. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа иахьынӡаарту аилкааразы сара убас имҩаԥызгеит иаарту амикрофон ҳәа, Ҳаналагоз аурокқәа избон, џьоукы-џьоукы, нас, ишыласу иаразнак ирныԥшуеит. Убарҭ ахәыҷқәа амикрофон ашҟа ианназга, изымцәажәеит. Зҵаарасгьы иҟаз убри акәын, ҩажәак рыла иаашәырԥшы раԥхьаӡа ашкол аҿы шәанаа, актәи акласс аҿы шәанаа шәцәаныррақәа. Ҩажәак рыла. Сшәеит, сыԥхашьеит, сгәырӷьеит, абас еиԥш. Абри иласу ахәыҷқәа иԥхашьеит. Убасҟан сара избеит, абри иласу ахәыҷы, еснагь зхы аазырԥшырц зҭаху, абри сырбандаз, сраҳандаз ҳәа, иара иҭахуп иҵегьы даҳбарц, дҳаҳарц. Арҵаҩи ҳареи ҳазлеиԥшым, нас иаҳҳәоит абри аӡбахә иахьа, абас еиԥш иҳамоуп ҳара, Хьыбла Гиви-иԥҳа иаҳзылшеит, ара иаҳарбоит ҳхәыҷқәа рсиа. Ахәыҷқәа инеир ҟалоит, имнеир ҟалоит ҳәангьы убас еиԥш иҟоу азҵаарақәа цәырҵхьеит аҭаацәа рыбжьара. Мап, ара ҳара иаҳарбоит, ахәыҷы дама иахьа, ара акласс анапхгаҩы ҳлызҵаауеит, дзыма иахьа ахәыҷы. Абас еиԥш иҟоу ацәажәарақәа иахьа абра иаҟәаҳхырц ауп еиҳараӡак нас ҳзааз. Ахәшьара иоуӡом, ара дашәмырбозар, ажурнал шәымамзар, ахәыҷы дымнеиргьы ҟамлои ҳәа, аха мап, ҳа ҳҿы ахәыҷы анеира даараӡа игәаԥхоит. Избан акәзар, абас еиуеиԥшым ахкқәа ҳара ҳхы иаҳархәоит. Ахәыҷы, абас нас сзалагаз ани иласу ахәыҷы ила, ара иара ибоит ишилшо даҽа ганкахьала аҽаартра. Ааи, иара даатуеит. Уаанӡа иара иаҳҳәап, абааԥсы, ашьшьыҳәа утәа ҳәа аниарҳәоз акәымкәа, уажә иара уцәажәа, уажәа ҳаҳәоит, уара иумоуп абри аҩыза аҭагылазаашьа, ухы аарԥшы ҳәа аниауҳәалак, иара ҽакала ихы ибоит. Аԥсадгьыл аиқәырхара азыҳәан, нас, еиуеиԥшым азҵаарақәа раҳамҭо, аԥсадгьыл аиқәырхара азыҳәан иҟаҳҵои ҳәа анрауҳәо, еиҭах ҭаккоуп иҟарҵо, уеибашьыроуп. Мап, аибашьра аҟамзар узабашьуада, аӷацәа аҟамзар? Аҵара уҵароуп. Абас еиԥш азҵаарақәа убриаҟара дара рхахьы инаргоит, нас абри шаҟа имариои? Аибашьра аҟамзар аԥсадгьыл азыҳәан иулуршо даараӡа ирацәоуп ҳәа аниаҳҳәа ахәыҷы, убасҟан иара дазырхәыцуа дазнеиуеит, иара дшаҭаху абра аҳәынҭқарраҿы иара иҟазаара, ҳара даҳҭахуп абри ахәыҷы, унапы ҳануп ҳәа иасҳәеит сара зны ахәыҷы, унапы сануп, сара уажәшьҭа, нас имаҷымкәа исхыҵуеит, сҳәеит, хәыҷык сықәрагьы иасҳәеит, ара исҳәаӡом, изӡоит, имаҷым иара, аха уажәшьҭа шәара шәаамҭа ааиуеит, сҳәеит. Шәаамҭа анааилак, шәара аҭоурых шәзымдыркәа шәынхар, шәара шәқьабз, шәҵас шәзымдыркәа шәынхар, ҳара ҳҭоурых изыниаз, иамаз ашьаарҵәыратә еибашьрақәа, уи еиқәзырхоз рыӡбахә анышәмаҳа, ҳбызшәа шәхашҭыр, ҳаԥсуара шәаԥхьаҟа иргыланы шәнымхалар, нас иҳаԥсыхәои ҳара? Абас еиԥш иҟоу иара аҭакԥхықәра наидҵаны, аиеи, даназаауго ахәыҷы, ҽакалашәа духәаԥшуеит, ҽакалашәа дхәыцуа дҟалоит. Азҵаара сызцәырҵит, нас, иласу убри уиаҟара аҵара иазҿлымҳам ахәыҷқәа абас еиԥш шәанрацәажәа ашьҭахь, нас, рҵаҩы, класснапхгаҩы шәара шәеимадазар акәхап, иҽиԥсахыма, иаҳҳәап, маҷӡак иадамхаргьы? Ааи, аҽыԥсахрақәа зехьынџьара иҟалеит. Абарҭ аурокқәа, нас, абарҭ аԥхьарақәа ҳара иҳамоу, лассы-лассы дара ргәы хыҭ-хыҭуа, уажәы иаҳҳәап, Леон ишиҳәаз еиԥш, арҵаҩы данычмазаҩха, данымаауа, аԥсуара ҳшәырҟаҵароуп ҳәа. Уаанӡа дара рыԥсы ршьаргьы рҭахымхо, нас, ихәыҷқәами, иҩып, иԥап, аха мап, аԥсуара ҟаҳҵар ҟалома? Убра зҵаарак ҳазцәырҵит, убри инагӡаны аҭак ҳмоуӡеит ҳәа. Дара инеиуеит, ҳара убас еиԥш иҟоуп алшара, сара ирысҭеит убас еиԥш иҟоу алшара, парковка ҳәа ахьӡаҳҵеит, ҳара ҳанеиҿцәажәо, дара ирызцәырҵуа азҵаарақәа уа икыдырҵоит иҩагыланы, нас азҵаарақәа анырацәахалак, убри аҽны ҳара ҳанахьымӡалак, анаҩстәи азҵаарақәа рҭак нас иҟаҳҵоит, анаҩстәи ҳаиқәшәара ҳанрасҳәалак, убри ргәы хыҭ-хыҭуа, сызҵаара макьана уа икыдуп, сызҵаара аҭак ҟарымҵаӡац ҳәа, убри иласу ахәыҷқәагьы иазҿлымҳауп рҭак аҟаҵара сара снеиуа, мамзаргьы исхашҭма. Арҵаҩцәеи ҳареи ҳазлеиԥшымгьы исҳәар сҭахуп иаразнак, арҵаҩы иахьа илымоуп аплан. Лара днеины абри лурок заҟа лылуршои арҵаҩы? Иахьатәи аамҭазы заҟа лџьабаа цәгьои арҵаҩы? Убри сазааҭгылар сҭахуп, са сырҵаҩын. Сара уи аганахьала схырхәар сҭахуп рҵаҩцәа зегь рҿаԥхьа. дныҩналаны, лурок зегьы аԥхьа аҩныҟатәи адҵа дрызҵаароуп. Нас атетрадқәа ԥсахны, атема ҿыц деилыркаауа, нас убри атема ишьақәырӷәӷәо, нас иара убри аамҭазы аӡәгьы имҳәааит, ааӡаратә момент мҩаԥылгаӡом ҳәа. Дарбанзаалак арҵаҩы имҩаԥылгоит ааӡаратә момент. Шәыкласс ӷәы цқьоуп, ахәыҷыҷақәа даараӡа ибзиоуп. Мамзаргьы ицқьамзар убригь иалырбоит. Уи шәаԥхьаҟа ишшәыхәаша. Шәыҽшәырҽеи, шәышәҟәқәа шәыриаш, шәҭыԥ шәрыцқьа, абри зегьы ааӡаратә процессуп. Аха заҟа дрыхьӡар акәи арҵаҩы? Ҳара ҳакәзар, ҳара ҳныҩналаны абри рыҿцәажәара, иахьатәи атема, дара ргәаанагара азыӡырҩра, дара рыҿцәажәара ҳазыԥшны, убри ауп ҳара хәыҷык ҳаиԥшымзаара ҳәа сара сгәы иаанагоит, ахәыҷы ҳаизыӡырҩуеит ара. Егьыс аурок аҿы ахәыҷы дазыӡырҩуеит еиҳараӡак арҵаҩы илҳәо. Убри иазгәарҭарц рҭахуп, исҭахуп зегьы, ааи. Леон Лаврент-иԥа иациҵар сҭахуп, нас арҭ еиҳарак ақалақь ашколқәа роуп, шәара нас ақыҭа школ, абри ақыҭа школ аҿы ахәыҷқәа имԥхамшьакәа ргәаанагара рҳәо иаартума, изеиԥшрои ақыҭа хәыҷқәа? Раԥхьаӡа хәыҷык исцәыԥхашьон, ус иуҳәар ауеит. Абри социал даҟьа исымоу аҿы иҭыхра бзиа збоит са ахәыҷқәа нас ргәаанагара. Аԥхьатәи нҭысхуаз ирҭахӡамызт аӡәгьы. Ҳа ҳаԥхашьоит, иҳалшаӡом, иҳаздырӡом рҳәон, абыржәы есымша исазҵаауеит, ҳанбаҭышәхуа асоциал даҟьа, ҳанбашәышьҭуа? Ааи, ааи, ҳанбашәышьҭуа, ҳҭышәхыр ауеи? Ҳара убыс иҳамоуп, отчетқәа ҳашьҭуеит, нас отчет азыҳәан афотосахьақәа аҭахуп. Раԥхьаӡа ахәыҷқәа есеизгара цәгьан, аӡәы исҭахӡам иҳәон сҭышәхырц, аӡәы ас, абыржәы зегьы ирҭахуп, уи азы уаҩтәы апроблемақәа ҳамаӡам. Еиҭа илҳәон Елена ахәыҷқәа бзиа шырбо, убри ҳара ҳпредмет, абжьбатәи урок аҟан ашколаҿ, абжьбатәи класс аурок рымаӡамызт, автобус иазыԥшын. Са сахь иааит, аԥсуара ҟаҳҵар ауама ҳәа. Иџьасшьеит, сара зегьы иџьаршьеит, ҳцаны аурок ҟаҳҵеит нас, аха арҵаҩцәагьы иџьаршьеит, ас ишԥарҭаху ҳәа. Ус акәзар, нас иргәаԥхоит, азҿлымҳара аадырԥшуеит, аинтерес рымоуп, ажәакала. Арҵаҩцәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа нас ианырҵоит уа акласс ӷәаҿы икыдуп ҳәа, ҳанахьымӡогьы анаҩс иацаҳҵоит ҳәа. Иарбан зҵаарақәоу аиҳараӡакгьы интересс ирымоу ҳхәыҷқәа изызҵаауеи, ирзымдыруа иазҵаауама, мамзаргьы иҿыцны џьарак иаҳа интересс ирымоуи ҳхәыҷқәа? Уи нас атема уалацәажәозар, ироуеит дара азҵаарақәа. Тематикала. Атематикагьы ҳахәаԥшуазар уажәы, 10-тәи акласс аҿы абри еиҳараӡакгьы аҭаца агара салацәажәон ажәытәан ишыҟаз. Уажәы иахьа нас иеиԥшӡам аҭаца дшааргоз, дара раԥхьаӡатәи рызҵаара уи аӡӷабцәа роуп исызҭоз. Иахьатәи аамҭазы аиубка ҳшәҵаны ҳныҟәаларума раԥхьатәи амшқәа рзы? Убыржәы зегьы нас исырҭоит азҵаарақәа. Иара уажәы иаҳҳәозар, ҳқьабзқәа, нас ахьҳаҵанакуа, абас азҽаԥсахи, иабаҟала абри аҩыза, нас иахьа иҟоуп, иҟаҳамҵо. Иҟоуп изыҟаҳҵогьы ҳазлацәажәо, иаҳҳәап, абыржәы жәабран ҳалацәажәон, избанзар уи иҳаҩсыз ауп, избан изыҟаҳҵозеи, иалаҳхзеи абри? Уа зҵаарак исырҭон, аха еиҳараӡак ари арахә рзоуми изыҟарҵоз иара аныҳәа иадҳәало. Уи адагьы арахә мԥсӡози уи ҩызагьы азҵаарақәа цәырҵуан. Уброуп нас аимак ахьыҟалоз, аиҳәар ҟалоит. Макьана еиҳараӡак атемақәа ирыдҳәалоит, убри ауп еиҳараӡак макьана нас азҵаарақәа сара исырҭо. Иара азҵаара цәырҵыр ҟалоит, ҳара иҵегь иҟаҳҵоит акейс ҳасабла еиԥш, ҭагылазаашьак анҵаны, ус иҟасҵоит иара атема иадҳәаланы, кейск нас аҭагылазаашьак хәыцны инысҵоит уа. Нас азҵаарақәагьы иануп, хԥа-ԥшьба азҵаарақәа убри аҭак ҟарҵароуп. Уа еиуеиԥшым азҵаарақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит. Избан абна иаҳҳәап, аиҳабы дгылоит, аиҵбы нас аҭыԥ ииҭом, убарҭ рҩыза азҵаарақәа. Уигьы уахәаԥшроуп дара рықәу зеиԥшроу. Абыжьбатәи, аабатәи акласс даҽакыла дхәыцзар ҟалоит. Нас дара инырҵароуп. Инырҵогьы даараӡа ирацәоуп, убри азоуп еиҳараӡак саргьы исгәаԥхоит дара ишнырҵо, убри ргәы иҭоу ԥсышәала иахьнырҵо. Иҵегь сара ус иҟасҵеит, ишәҭахызар, нас, иуадаҩзар, урысшәалагьы инышәҵа, мамзар ԥсышәала инышәҵа, есымша ԥсышәала инҵаны исзааргоит. Убригьы дара ирзеилкааӡом, убригьы ушьҭа ихԥсоу. Есымша ирасҳәоит, нас сара ишәысҭоит ҩ-вариантк, шәара аԥсышәала инҵаны исзаажәгоит. Уажәшьҭа ибзиаӡам, иаҳагьы садыргьы азҵаара рысҭоит. Нас усгьы, ааи, аҩныҟатәи адҵагьы ныҟарҵо. Са исҳәаӡом, ԥсышәала инышәҵла, инышәҵла ҳәа ирысҭоит вариант. Уи аҩыза азин ыҟоума урысшәалагьы? Уа дыҟазар ҟалоит ауаҩы, нас ахәыҷы. Бызшәа ззымдыруа зынӡа. Сара сҿы итәоуп ҩыџьа-хҩык, аха са исҭахуп даргьы ирзеилкаар. Са раԥхьаӡа ԥсышәала исҳәоит, нас ԥсышәала аҟынтәи урысшәала исҳәоит, урысшәала аҟынтәи урысшәалагьы инысҳәогьы ауп. Усгьы иныҟәогьы ауп, аха баша ахәыҷы изеилымкаауа дтәаны усгьы ибзиаӡам. Ари иаргьы далахәызароуп. Убас ҩ-вариантк рысҭоит, аха есымша вариантк ауп исзаарго. Ԥсышәала инҵаны исзааргоит, уигьы даараӡа ибзиоуп. Иацысҵар сҭахын саргьы, иалшозар, абри акейсқәа рганахьала, саргьы исызцәырҵит азҵаара, аҭак шыҟасҵара, нас, абри акейс ауп исыцхрааз. Аибашьра алагар, дҵаауеит аӡӷаб, аибашьра алагар, ахацәа аибашьра имцар, иҟаҵатәуи, лҳәеит. Абри аҩыза азҵаара ықәлыргылеит. Убри абраҟа сара исыӡбеит акейсқәа рымҩаԥгара ишахәҭоу, ишиашахо, аибашьра аҟынтәи ҳа ҳнаскьан, баша ашкол аҿы хҭыс, уи шәаргьы шәзеиҭасҳәахьеит, игылоуп ахәыҷыҷақәа, аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа, шәара шәеиҳабны, нас шәырваланы шәцоит, дара аҭӡамцқәа рҟны аҵәаӷәара иаҿуп, сҳәеит. Шәара шәхымҩаԥгашьа. Шәара абжьбатәи акласс аҿы шәтәоуп, шәара шәеиҳабуп. Изыҟауҵои ҳәа иасҳәоит, иҳәеит аӡәы. Сиацәҳауеит, иҳәеит егьи, сиабжьоит, иҳәеит егьи. Уахьцо уцала ҳәа уаиҳәар, сҳәеит, нас ус, уан иласҳәоит, иҳәеит. Уи цәгьаҳәараӡами, сҳәеит. Укласс анапхгаҩ иласҳәоит. Уигьы нас иахьынӡаиашоу сыздырӡом, сҳәеит. Абас еиуеиԥшым уажә ҳазнеиуа, ҳазнеиуа, нас иҟаҵатәуи, сҳәеит. Уаҳа ус ҟаумҵан, иԥшӡаӡам, ари ашкол иатәуп, ари ҳара ҳаҩноуп ҳәа. Убранӡа иназгеит, абри дара иазырхәыцуа, убри, иаразнак убри рҳәоз џьысшьон, аха аԥхьа дара ирабжьарц, аԥхьа дара ирацәҳарц иалагеит. Нас иазнеит ашкол аҿы иҟоу акагьы абжьыхра шыҟамло атәы. Дааҳәны, уара укласс аҿы ицқьоума ҳәа абри аҩыза азҵаара анауаиҳәар, иаартны иузиаҳәома, сара сыкласс аҿы зегьы ицқьоуп, зегь мазеиуп, зегь еиқәыршәоуп, ахаангьы апартаҿы сымҭыхӡац, аҭӡамцқәагьы сырмылакьысӡац ҳәа узҳәома, сҳәан, иаартны, абас сара изысгәаԥхо ашкол аҿы аусура, иахьа уажәраанӡагьы сзымцаз, амцҳәара рылаӡам ахәыҷқәа. Зегь реиҳа ицқьоу адунеи аҿы уи ашкол аҿы иҟоу ахәыҷыҷақәа роуп. Мап, исызиаҳәаӡом, иҳәеит. Ус анакәха, иҟаҵатәуи, сҳәеит, есымша уҿырԥшыгазароуп, ҳара ҳҿырԥшыгазароуп. Аҿырԥшыга бзиа аныҟала, убасҟан иҟалоит адгылаҩцәа, иуоуеит аҩызцәа. Иҟаҳҵар акәуи, нас, иахьа, сҳәан, ҳамхәыцӡакәа ҳпартақәа ҳнарыхәаԥшын, нас уи иагыз ыҟан. Иаҳрыцқьап абарҭ, ҳәан, анаҩстәи, ааи, анаҩстәи ҳаиқәшәараҿы саргьы сшәыцхраауеит, сара сшәывагылоит, сара ари аҭыхраан сышәмыцхрааӡеит, аха уажәшьҭа нас иара ҳахьазнеиз азыҳәан, ааи, иаҳрыцқьеит, ҳаидгыланы. Аӡәы исҭахӡам, иҳәеит, арыцқьара. Ааи, исҭахӡам, иҳәеит, ас еиԥш иҟоу ахҭыс сара сымхәыцӡакәа, уара амузыка ҳзаҿауклоит, сҳәеит, абри ҳара ианаҳрыцқьо, уара уадсыргылоит абри иақәшәо амузыка, ҳәеит, мамзар ус баша ҳгәы ҿыӷьуеит ҳәа иасҳәеит. Бзиоуп, иҳәеит. Исҭахӡам зҳәаз ахәыҷы, уи атәы шәзеиҭасымҳәаӡац, зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳаԥхьа дгыланы арыцқьара даҿын. Амузыкагьы дахьӡон ҿакра, арахьгьы дҳавагыланы ирыцқьон. Иара дҿырԥшыганы дҟаларц иҭаххеит, аха сара нас уажәы арыцқьара саналага, иара ибеит ахәыҷы уи акагьы шамам, ишыԥхашьарам, анаҩстәи акейс уажәшьҭа ианеилҳарго, иара игәы раҳаҭны идыруеит ажәа шимоу. Уара укласс аҿы ицқьоума абас еиԥш исауҳәартә еиԥш? Ааи, са сыкласс аҿы ицқьоуп. Унеины уахәаԥш, абар, абриоуп аҿырԥшыга ҳаниас, уҿырԥшыгазароуп есымша. Ааи. Иарбан зҵаароу иаҳҳәап, иџьабшьаз ахәыҷқәа рҟынтә? Иҟоума ус? Ус иџьасшьоз сара алагер аҟны исмаҳац. Исмаҳац акгьы ыҟам, аха ишәасҳәарц исҭаху абра азҵаара уаанӡа аԥхьа ҳаннеи иқәҳаргылеит, ҳаидызкыло шәаргьы ҳаргьы. Акласс, ашкол, ақыҭа, ақалақь, нас аҳәынҭқарра, нас адунеи зегьы. Уи ҳаиднакылома? Ҳәарада, ҳаиднакылоит. Шьҭа сара исышәҭ убри аҩыза азҵаара, сара сыхьӡ сыжәла шәасҳәоит, сабатәиу, абас Ешыратәиуп, схәышҭаара аԥсы ҭоуп, сашьа, сан, нас абри зегьы еиқәысыԥхьаӡоит. Ҩ-минуҭк иналагӡаны, ус приомк сымоуп сара, еидтәалоу аҩыџьагьы, актәи аҩбатәи ҳәа исшоит, актәи дӡырҩуеит, аҩбатәи изеиҭеиҳәоит, абыржәы иҟасҵеит ахәбатәи акласс аҟны санааиуаз аламҭала азыҳәан, абри амш иалагӡаны, рдунеихәаԥшышьа, иргәаԥхо, иргәамԥхо, иахьынхо, ҩ-минуҭк иалагӡаны, нас активное слушание ахьӡами ари, нас иӡырҩуа, имӡырҩуазгьы дубоит, аха сара исгәаԥхаз, ус, нас лыхьӡ лыжәла лҳәеит, сара ари авидеофрагментгьы сымазар ҟалап, анеиҭысхуан. Ус лҳәоит, ари сҩыза лоуп, лҳәеит. Амни уаанӡа са азҵаара ишьҭысхыз ҳаидызкыло, ларгьы саргьы қалақь аҟны ҳанхоит, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳахәҭакуп, Аԥсны адгьыл ҳахәҭакуп, ларгьы саргьы абра ашкол аҟны, нас ҳаназҳалакгьы ҳара абри аҩыза алаҳхит, как это будет профессия? Азанааҭ. Азанааҭ алаҳхит ларгьы саргьы. Нас ҩ-минуҭк иалагӡаны илзеиҭалҳәаз аҭак аныҟалҵа ашьҭахь ас даасҿаԥшын, иҭабуп даараӡа, лҳәеит. Бысхаҭабуи, уа, бысхаҭабуи, сҳәан дсыртәан, нас, иҭабуп даараӡа, лҳәеит, сҩыза дсыздырӡомызт. Иахьынӡаҵаулеи, иахьынӡаиашеи, гәыԥ, акласс, есқьынагьы сразҵаауеит, акласс аҟны ишәымоу апроблемақәа, азҵаарақәа шәрылацәажәома, мамзар гәыԥ-гәыԥла шәшаны шәыҟоума? Иаартны исҳәоит. Ааи. Уи проблемаӡам, сҳәеит, нас уи иалагоит абас абри акласс аҟынтәоуп изалаго. Ҳколлегацәа сықәшаҳаҭуп ҳәа. Избанзар, абра аидгылара ыҟамзар ашкол аҟны, нас аҳәынҭқарра злаҳаргылари ҳара? Аиеи, бзиоуп, иҟами, уи проблемаӡам. Аӡбара излаҳаӡбои? Аҷкәын дгылан, сара вот, исҭахӡам аҳәара, илаӷырӡқәа хаҟәҟәала, «Меня не принимают», иҳәеит. Бызшәа издырӡом азыҳәан урысшәала иасҳәеит, нас зны ԥсышәала исҳәеит, нас урысшәала. Уи проблемаӡам, сҳәеит. Уара дҟалап ауаҩы, уи дикылоит, ҳәарада, нас аҭаацәа роуп зегьы ирыцку, адгылара урымҭои, ҳәарада, ҩызцәа умами акласс аҟны иҵегьы, аиеи. Иҟаҳҵап абас. Абыржәы ишәымоу апроблема абӷьыц аҟны ианышәҵоит, ианышәҵаз сара саԥхьаӡом, избанзар ари шәара шәпроблемоуп, шәара шәоуп изыӡбаша. Изҭаху исашәҳәоит апроблема, снаганы сара сшәыцхраауеит, аха ара сара сышәҭахӡам, сара есқьынагьы шәааигәара сыҟаӡам. Абри шәара ианышәҵаз, изызку дыҟами ауаҩы, иаганы ишәырба абри апроблема шыҟоу. Убри иара иӡбоит, сҳәеит, нас ихынтәаауа апроблемагьы ҳамдыруеи? Ианырҵеит, аҳашьҭанагашьа изақәшәом, аӡәы ицәгьара рзыҳәаӡом, аха дҩагылт арԥыс, убасҟак сгәы, аиаша шәасҳәап, сԥыруан, дгылан, сара соуп исхароу, иҳәеит. Абри инаркны, сара абас, уара исоумҳәеи, иҳәеит, абра еилыскааз аҟынтәи дара иҽасмыргылаӡеит. Абра апроблема дара абжьы иаҳдырҳаит, иаҳдырбеит, ицәырыргеит. Убри аӡбашьа сара срыцхааит ишыӡбатәу. Убри зегьы шәхашҭуеит, еибашәымҳәеи, еибашәҳәаз рацәахеит, агәанамӡарақәа ыҟан, ишәҳәеит, ишәхашҭит, анахыс шәара шәҩызцәоуп. Сшәыҳәоит, убри апроблема хаҭала иаҭахӡам, ара апроблема аӡәы имазар акласс аҟны, акласс зегьы ирзеиԥшуп. Шәааи, шәыӡба, ирыӡбеит. Сиасуеит даҽа зҵаарак ахь, уажәраанӡа ишәҳәеит, нас аҵаҩы дыҟоу, дыҟам ҳарбаӡом шәҳәеит, ахәшьа рықәҳаргылаӡом, убри аан аҭаацәа азҵаара рызцәырҵит, нас дымнеиргьы ҟалома ари аурок ахь ҳәа, нас ус еиԥш азгәаҳҭап. Избан аҭаацәа уҩыза азҵаара зрызцәырҵи зынӡа? Ахәшьа рықәдмыргылозар, мамзаргьы нас иадмырбозар дыҟоу дыҟаму, дымнеиргьы ҟалоит ҳәа ус еиԥш агәаанагара зрызцәырҵи аҭаацәа? Нас ишәҳәарц исҭаху, нас уажәтәи аҵыхәтәантәи шәсеминарқәа рҿы еиҳараӡакгьы изызкыз аҭаацәеи ашколи реимадара азҵаара акәын, абригьы шәалацәажәарц сҭахуп. Ганкахьала ҳахәаԥшуазар, иахьа иаҳҳәар ҟалоит, аҭаацәа инамыцхәынгьы ашкол аҿы иҟоуп ҳәа. Сыздырам, сгәы сазыччозар, уи шәара иаҳа ишәбарҭоуп, ишәҳәап, аха даҽа ганкахьалагьы нас арҵаҩцәа уанрацәажәоума, иазгәарҭоит аҭаацәа ашкол аԥсҭазаара зынӡагьы иамадаӡам ҳәа. Иабаҟоу азҵаара аҭак? Аҭаацәарагьы, исҳәар ҟалоит, иалахәуп дара, нас, уи ашколгьы инымҩаԥырго ыҟоуп, аекскурсиа ҳасабла џьара ианцо, нас, рыхәыҷқәа ирыцнагьы ицоит, абри аорганизационный момент уҳәозар, урҭгьы дара рхы алахәуп. Рхахьы ианыргогьы ыҟоуп, ааи, рхахьы инарго ыҟоуп. Нас даҽакала макьана сара ус исызҳәаӡом, избанзар мызки бжаки ауп сахьыҟоу иара ашкол аҿы, уи аганахьала салоуп, еиҳа нас аԥышәара змоу арҵаҩра ус еиҳа еибоит, иара еиҳа идырыргьы ҟалоит. Ари ҳара ҳазҿу иалагӡаны даргьы аинтерес рымоуп. Избанзар, ҳара ус имҩаԥаҳгеит алекциа аҭаацәара алахәны. Ахәыҷқәагьы тәан дара аҭаацәа, дара еиҳа аинтерес рыман абри аӡырҩра, имҩаԥысра, дара ирҳәеит, нас иубон ишырҭаху даргьы. Агьи сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иара абри асеминарқәагьы Урыстәыла ҳколлегацәа иаҳдырбаз, аимадара еиҳа ишаҭаху. Аҭаацәа иҵегьы. Иҵегь, нас, аҭаацәара рҟынтәи, нас, аби ани абри, нас, ихәыҷы дызҿу далахәызароуп. Уигьы ахәыҷыгьы ибароуп, иани иаби, нас, ишалахәу еиҳа аҭакԥхықәра аҭанагьы иазнеироуп дара убри. Алекциақәа иаҳзаԥхьоз аурысцәа аколлегацәа даара иаҳгәаԥхеит, аиашаҵәҟьаны, дара рметодикақәа ҽакуп. Нас абри иаҳа иаҵанакуеит, ус уҳәар ауеит, новая философия воспитания ахь ицоит иара еиҳарак. Раԥхьатәи амш ҳалацәажәон абри ахәыҷы иинициатива. Детская инициатива, абри ушԥацхраауа, арҵаҩы амҩақәҵаҩ дышԥаицхраауа ахәыҷы, абри инициатива ааирԥшларц ахәыҷы. Уи актәи амш, аҩбатәи амш ҳалацәажәон абри арҵаҩы амҩақәҵаҩ аҭаацәа рзы изыҟазаашьа нас. Дара рҿы нас Урыстәыла хәыҷык азы аҭаацәа рзы иҟазаашьа ҽакуп. Дара нас, ус ҳарҳәон, ршколқәа рҿы ахәмаррақәа мҩаԥыргоит аҭаацәара рзыҳәан, нас ҳа ҳҿы ус иузыҟаҵома сыздырам сара, аха иалаҳгалоит ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷы-хәыҷла абжьы ҳашьцылар, иалаҳгалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус аҭаацәа есымша иҵаауеит, абарҭ шәурокқәа рҿы иҟашәҵои шәара, шәызлацәажәои шәара? Убри ашьҭахьоуп са асоциал даҟьа аныҟасҵаз, нас абарҭ рабацәа, ранацәа ирбаларц ҳазҿу аурок аҿы. Нас исазҵаауан, нас егьырҭ арҵаҩцәагь сазҵаауан, иҟашәҵо убри аурок аҿы ҳәа, убри азыҳәаноуп еиҳарак асоциал даҟьа абри аҩыза аӡыргара азыҟаҳҵо. Акызаҵәык, нас, аҭаацәа шәа ишышәҳәаз еиԥш ирацәазаргьы иахьа, ашкол ашҭаҿоума, анҭыҵоума, аха ахәыҷқәа ианырбо раԥхьаӡатәи рызҵаара иуоуи иахьа? Ахаан срызымҵааӡац сара, аиаша азын, ахәыҷы иуоуи иахьа, ишԥамҩаԥыси иахьатәи умш? Зегь раԥхьаӡа иргылан ахәыҷы игәалаҟазаара дзеиԥшроу еилыскаар сҭахын. Иахьа иҟааз ашкол аҿы, иахьа иугәаԥхеи ашкол аҿы, угәы шьҭызхда, мамзаргьы угәы иахьназыршьуа акрыҟазма? Абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аниуҭо ахәыҷы, иара иаҳа даатуеит. Иара зегь раԥхьаӡа иргыланы иқәиргылалаӡом ахәшьарақәа. Ахәшьара ҩба иаҳҳәап, нас, Ӡибнаҟа. Аха избан, абри аҩыза азҵаара, избан ҩба? Ара ибоит ахәыҷы уажәшьҭа адгылаҩ дибоит. Ибоит ара уажәы игәаартны, ишиҳәаша, изиоуз абни ҩба. Абас еиԥш иҟоу ацәажәара сара даҽакала сахәаԥшыр алшон. Абыржәы иаҳзаԥхьоз аколлегацәа атемақәа рҟны иануп ииашаны ахәыҷы изнеишьа. Ҳара ҳус, сара уажәы нас раԥхьаӡа акәны иаҵанакуа убриоуп, аизарақәа рымҩаԥгараан ҳхы шааҳарԥшыша. Убарҭ аизарақәа рҟны ахәыҷқәа аинтерес шыдҳаркыз еиԥш, ҳара ҳусура, аҭаацәагьы аинтерес дыркра, аизарахь анеира. Аизарахь инеиӡом, шамахамзар, 30-15-ҩык рҟынтәи инеиуеит 10-ҩык, 15-ҩык, уи нас зынӡа бзиаҵәҟьа. Аха, ааи, иашоуп, аус руеит. Аинтерес зҵоу аизарақәа анымҩаԥаҳгалак, ахәыҷы игу мацара ҳамҳәакәа, иара абри амчыбжь азы заҟа ибзианы иааирԥшызеи ихы абри аганахьала, мамзаргьы ижәдыруама шәара абри бзиа шибо, лхәыҷы, мамзаргьы ихәыҷы даҽа ганкахьала дылзаатуеит. Нас илызцәырҵуеит лызҵаарақәа ҽакала. Ушьҭан дизҵаалаӡом, иуоуи иахьа? Лара дизҵаалоит, ишԥамҩаԥыси иахьатәи умш ашкол аҿы? Убри зегь раԥхьаӡа ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уахьгьы ҳазнеиуеит ҳәа агәыӷра сымоуп, аиашазы. Азнеишьақәа, ҳәарада, хаҭа-хаҭала иҟоуп, аха сара сҿы уи апроблема ыҟаӡам, аҭаацәеи арҵаҩцәеи макьана, нас дсылатәан, ан, аинтерес лызцәырҵит, ларгьы нас убра ахәыҷқәа дежурствак аҳасабала ирыман, анацәа акласс аҟны дсызнеин, гәыԥла иааҩысшан, ларгьы ус лсыруит, илгәаԥхеит, лгәы дгәырӷьаҵәа дцеит, иҭабуп лҳәеит, ишыҟоу жәдыруа ара, абри инҿыцу апроектума, иара ус ҳазлаго зегьы нҿыцу, уара иузцәырҵуеит азҵаарақәа. Аҳа, иарбану, изхҟьада ари апроект аҿыц, иабантәаауа? Абра исҭахуп исҳәарц, абри даараӡа сара сгәы снархьуан. Ҳарҭгьы ҳазхәыцуан, Урыстәылантәи иаҳзаауа аколлегацәа, ҳара аԥсуара акәӡам иаҳдырҵо. Ҳара иаҳдырҵо аметодикеи априомқәеи роуп. Егьырҭ арҵаҩцәа ашкол аҟынтәи иалацәажәахьеит, иаҳдырҵои Урыстәылантәи иаауа ҳәа. Ҳәарада, иаҳдырҵоит зегьы арҵаҩцәа, повышение квалификации ҳамҳәои, зегь уахь ауп иахьцо, обмен опытом и знанием, ҿыцк. Дара роуп есқьынагьы иҳацхраауа, ҳа ҳаицхыраауеит даргьы ҿыцк акыр. Убарҭ убас иҭырҟәцааны, ҳара иаҳԥырхагамхаӡакәа иаҳмыцхраауазар, ҳара иаҳԥырхагаргьы, абра исҳәар сҭахуп, ҳара ҳҵара аминистр Аԥсны бзиа илбоит, ианаҭаху дагьадгылоит, ҳара ҳамҩақәҵаҩ ҳәа слышьҭоуп сара. Ларгьы илуам, ҳарҭгьы ара итәоу ҳбаҳәынҭқарроуп, бзиа иаҳбо ҳбызшәеи ҳкультуреи. Абри иҳадыргыло нас апроект Урыстәылантәи иааит ҳәа нас иашьҭоуп, аха Урыстәылантәи имааӡеит, ари ҳара иҳагыз, иҳабзаз, Урыстәыла ҳара ҳколлегацәа ацхыраара иҳарҭаз, ауаҩы иахьа аус зуо, мамзар ҿыц здугыло ауаҩы, аулафахәы иуҭароуп иахьатәи аамҭа азыҳәан, убри инамаданы абарҭ аҿарацәа ыҟазарц сҭахуп абри апроект аҟны, ҿырԥшыгас иҟазарц сҭахуп, лҳәеит Хана Владимир-иԥҳа, ак шәызлаго аусгьы шәгәаԥхартә еиԥш иҟасҵарц сҭахуп, мышкызны ҳшнеиуа ари ҳбиуџьет ашҟагьы исуеит, ҳәарада, аха уажәы убри апроект ҳхы иаҳархәазоуп, ари апроект ҳара ҳхы иаҳархәаз, аӡәы иаҳзааигар, иҳадиҵар, сара хаҭала исуӡом. Ҳара иҳавагылоу ҳамҩақәҵаҩцәа Ирина Константин-иԥҳа, Хьыбла Гиви-иԥҳа аибашьра дуӡӡа лхыганы илуӡом аӡәык ҳадигылар, убри рдыруазар сҭахуп зегьы, избанзар, ҳара ҳаԥсуаауп ҳәа ҳгәырӷьаҵәа, ҳгәы хыҭ-хыҭуа акы ҳаҿуп, ари даҽа милаҭк иртәӡам. Дара иаҳдырҵоит абри ахәыҷы ихала иуиҭарц азҵаареи аидеиеи. Ахәыҷы иҟынтә иаарц еиԥш аидеиа, аметодика, асубиекттә аналогиа, уоума иара егьыс, смарт ҳәа ҿыц априом иаҳдырҵаз, уа ахәыҷы дааӡоит, абри ахәыҷы ихымҩаԥгашьа ашьақәыргылара, ахәыҷы иеизыҟазаашьа, ихымҩаԥгашьа аиҿкаара изызку ауп аметодика. Ара, ари универсалтә методикоуп. Аригьы Урыстәылантәи иааз мацара акәӡам, ари Сингапуртәгьы методикоуп, асингапурская система ҳәа изышьҭоу. Универсалтә иаҳзааргаз аметодистцәа ааин иаҳзаԥхьеит, 40 минуҭ иалагӡаны 10-ҩык азҵаара рысҭан аҭак ҟарҵеит, зегь рыла арефлексиагьы ҳахьӡеит. Убри иҳацхраауеит дара. Уаҳа акгьы. Еилкаауп. Даҽакы, иахьынӡаздыруа, шәара еицышәзеиԥшу ашәҵатәы шәымоуп, аурок ахь шәаннеиуа, усоуп шыздыруа. Уи змааноу, изызки, ҳараӡәк изсырхо, иаҳҳәап, ус еиԥш избан? Еицаҳзеиԥшу ашәҵатәы ҳамоуп, хымԥада иара иаҳа уеиҿнакаауеит. Раԥхьаӡа акәны сара убри сышәҵаны санрылала, ахәыҷқәа саныҩнала, акласс уадақәа рҿы сара ҽакала исыхәаԥшуан. Ари уамак лоуп, рҳәеит, ари иаҳзааз дызусҭада, рҳәеит, сара сҭырҵаанӡа, са сызусҭоу еилыркаанӡа, уаанӡа сара ус сыҟан ашкол аҿы, аха абри сышәҵаны саннеи, ҽакала исыхәаԥшуа иалагеит. Иаҳа исзыӡырҩуашәа збеит, иаҳа абри дзызку иарбану ҳәа сҭырҵаауан схы инаркны сшьапаҟынӡа. Аиашазы, арҵаҩы даҽазнык исҳәоит, дарбанзаалакгьы имазароуп иара ихатәы абри ҷыдара. Убри уеиҿнакаауеит. Иахьа иҳамоу ҳара ашәҵатәы, иҵегьы ҳара макьана иҳаԥсахуазар ҟалап, абри ҳара ҳатрадициатә маҭәа иаҳа иашьашәало, иазааигәоу ахь иҳашьҭуеит. Иахьазын уа иануп арҵаҩы амҩақәҵаҩ ҳәа ҳабӷаҿы иануп. Анаҩс арымарахьгьы арыӷьарахьтәи ҳнапқәа рҿы иануп ҳхатәы символика. Ахәыҷқәа ианакәзаалакгьы ҳара ҳаналаго ҳлекциа, ҳурок, усҟан ҳара ҳалагоит агимн ала. Агимн ҳалагаанӡа есымша срызҵаауеит, ҳахьынхо аҳәынҭқарра иахьӡу, иҳамои ҳара ҳхатәы бызшәа, ҳхатәы символика? Иабажәбо ара уажәы, ижәбома џьарак рсимволика? Хымԥада ирбоит, сара иснуп иара. Иара убас ахԥатәи асимволика абжьы ҳаргап сҳәоит, ҳалаганы иаҳҳәоит аԥсуа гимн. Иара убри агимнгьы аҳәараҿы шәара ԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, дабанӡаатәу ахәыҷы? Иацәыԥхашьон, ирдыруан иара, аха абри исҳәар, ани сҩыза дсыхәаԥшуама ҳәа абас рҿаԥшышьала избон, иаартны аҳәара ишырзымгәаӷьуаз. Иахьа рыбжьы ҭыганы, ажәақәа зегь иашаны иҳәо, ирҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарра агимн, ахәыҷқәа 150-ҩык сымоуп сара, абыжьбатәи аклассқәа зегьы ааидкыланы рызегьы ирҵеит. Иацәыԥхашьоушәа анызбагьы сара шәааи сҳәеит, караоке ҳасабала, абас икьыԥхьны иҟасҵеит, зынӡа исзымдыруаз ажәақәа, убри дара ицыркит, дара иркын, ушьҭа аҭакԥхықәра иара иқәуп, иара амҵашьа имаӡам, иара икуп ара. Абас мацара инеимда-ааимдо есыҽны иҳаԥсахуа, ари уажәы аԥхьатәи ацәаҳәақәа изкыз анаҩс ушьҭа иара аҩбатәи ацәаҳәа исҭон. Абас иҳазгәамҭаӡакәа ҳара иаҳҵеит, убри ахәыҷы имырдырӡакәа иара исимволика закәу идыруазар, иҳәынҭқарра закәу идыруазар, аҳәынҭқарра аиқәырхара азын иара иҟаиҵаран дыҟоу идыруазар, убри иоуми абзиа. Ҳдырраҭарагьы уажәшьҭа иахҳаркәшоит аҟынтәи, нас, зегь раԥхьаӡагьы абри аус анхацыркыз, уи еиҿызкааз, нас, иаҭахуп ҳәа зыԥхьаӡаз ауаа иазгәарҭо, нас, зегь раԥхьаӡагьы хықәкыс иҳамоу, аԥсуа цәаҩала, нас, иӷәӷәоу, зхы иақәиҭны зажәа зҳәо, нас, зхаҭара аарԥшра зылшо ахәыҷы, аԥсуа хәыҷы иааӡара ауп ҳәа ус еиԥш азгәарҭон. Нас ус анакәха, шәара иахьа ишәҳәарц ишәылшома, ааи, абри аус аҿы иахәҭаз аус ҟарҵеит, иҳалшоит, иалшоит ҳәа аус, абри шәызлагаз аус ишахәҭоу еиԥш анагӡара? Сара сгәы иаанагоит, уи даараӡа ибзиоуп аус иҟарҵаз, алҵшәагьы алҵоит. Ҳара ҳҟынтәиуп уигьы хао, ибзианы аус ҳур, ибзианы аус адаҳулар, иҭаҳҵауа иҟаҳҵар, ибзианагьы иалҵуеит иара алҵшәа. Сара ус сгәы иаанагоит. Избанзар, ҿыцгьы акраҳар ҟалоит, ҿыц нас, аметодика аганахьалагьы ҳалацәажәоит, даҽакылагьы иаартны ҳаԥсуара ҳахәаԥшыргьы ҟалоит. Избанзар, ишаҳдыруа еиԥш, аамҭа хәыҷык аҿыц атрадициақәагьы ҟанаҵоит, нас, иҳаднагалоит. Иҳаднагалоит, уигьы ҳҳәалароуп. Избанзар, абас иҟан 10-тәи ашәышықәсқәа, нас иҟан 19-тәи, нас 20-тәи, иахьатәи ашәышықәсқәа раан даҽакыла иҟалеит, уи ҳаԥхьаҟагьы иаҳҳәалароуп. Сгәы иаанагоит, алҵшәа бзиа алҵуеит ҳәа. Алҵшәа алҵуеит ҳәа саргьы убас сгәы иаанагоит, иубараны уоуп ашколаҿ, нас абри аԥсуара аурокқәа рыԥхьара саналагаз ашьҭахьгьы ахәыҷқәа уҩыза сақәшәеит, нас, ауадахь сыҩналан, акласс ауадахь аҩналара саҿын, ҩыџьа сҵаҩцәа аԥхьа ицон, аӡәы егьи дааникылеит, инапы аԥхьа дыҩналар иҭахын, арҵаҩы ииҳәаз ухашҭыма, аурок аҿы иаҳзеиҭеиҳәаз ухашҭыма ҳәа. Абри саназхәыц, сара абри дара рахь ишнеиз, абри ишеилыркааз дара, даара сеигәырӷьеит, абри абҩыза амоментқәа аноу, даара сеигәырӷьоит, иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳалшома, иҳалҳаршоит, ҳәарада. Ҳхы ус адаҳулоит есқьынагьы, есыҽны. Даҽазныкгьы сҳәоит, аҩбатәи агәыԥ макьана сара исыздырӡом, аха актәи агәыԥ реиԥш иҟоу, уи сара уа сыҟоуп азыҳәан акәӡам, сара сыдагьы ишәасҳәоит. Абас иҟоу ауааԥсыра ахьынӡаҟоу, аԥсуаа ахьынӡаҟоу, даҽакала иҟалаӡом. Арҭ аԥсуаа рыла рааӡоит ахәыҷқәа, ԥсуала ирааӡоит ауаа, аха раԥхьаӡа дара рыԥсадгьыл, рҭоурых, рҵас, рқьабз, ркультура бзиа рбоит. Убри ауп ҿырԥшыгас иҟоуп. Ҳара иҳамоуп ара зыхьӡ ҳамҳәаз, зегь ҳаҵкьысқәа рала еиҳа иаҳабо Селма Занҭариаԥҳа, Очамчыратәи алицеи-интернат. Уи илымоу алшарақәеи аенергетикеи ҳара иҳамазгьы егьыҟаҳҵарын, убри убас илҭахны лус даҿуп. Зегь раԥхьа лыҵшәа зауз, зегь рыла сара аидеиа иахьак лҳәеит, уаҵәы даҽа х-идеиак, ԥшь-идеиак ҽнакала иҟалҵоит, лыҵшәа лоуеит лара лус аҟны, убрысҟак ахәыҷқәа дырзааигәоуп. Ара дыҟоуп Гәында Гәымԥҳа, уи лажәа лус еимадоуп, Мадина Шьынқәԥҳа, сыхьӡ сымҳәаз сҩызцәа зегьы убас ирҭахны гәыкала иаҿуп, аиаша шәасҳәап, ас иҟоу ауаа урыдымгылозар, урԥырхагахар ҟалаӡом, избанзар ари 30 шықәсагьы ҳагуп. Никәала Ҳашыг ишәҟәы ааҳартып, 2002-тәи шықәсазы иҭыҵыз ашәҟәы аҟны иарбоуп абарҭ апроблемақәа зегьы. Иахьа уажәраанӡа иаанханы иҟоу апроблемақәа, аҭаацәара еизыҟазаашьа, асасдкылара, зегьы, зегь рыла, уи 30 шықәса раԥхьагьы иҟан уи апроблема, еизҳауа аранӡа иҳаманы ҳааит. Нас убри ҳцәыхлома ҳааҟәымҵӡакәа, иҳарҿыҵып, имҩақәаҳҵап, ҳацхраап абри апроцесс аҟны. Саргьы алҵшәа бзиа ҟалоит ҳәа хымԥада агәра ганы сыҟоуп, избан акәзар иҳавагылаз ауаа, Ари иҿырԥшыгоу, даҽазнык инаҵшьны исҳәоит, уаауп. Иҳадгылеит аиҳабыра, иҳадгылеит ашкол анапхгара, иҳадгылеит акласс анапхгаҩцәа, урҭ зегьы ҿырԥшыгақәоуп ҳҭаацәа рзыҳәан. Аҭаацәа рахь схы зсырхо уи ауп, иахьа ҳара ҳазҿу аус аҟны ахәыҷи ани, ахәыҷи аби реимадара иаҳа ибзиахеит. Избан акәзар, ҳара ҳазҵаарақәа, ҳара ҳтемақәа инарықәыршәаны ираҳҭоит абас еиԥш иҟоу адҵақәа, иҭышәҵаа шәара шәхылҵшьҭра, шәанацәа рхылҵшьҭра, шәабацәа рхылҵшьҭра. Ари зегьы ахәыҷы ихала изыԥшааӡом. Ари, хымԥада, иара иҭиҵаалароуп иани, иаби, иабдуцәа, урҭ нас зыԥсы ҭоу зегьы дрызҵаауа, нас зыԥсы ҭам рыӡбахә аниаҳалак, уи зегьы ианҵо, иҭыхуа. Сара даараӡа исгәаԥхеит, анацәа агәашә илагыланы исзыԥшын, иҟалома, лҳәеит, ҳара абри иҭаҳҵааз аҵла ишьақәҳаргылаз, лҳәеит, икьыԥхьны абра иааҳгарц, идуны иаҳкьыԥхьит, лҳәеит. Избан акәзар, убра убри аҩыза ҭоурыхла иҟалеит ахҭыс, аԥсуа деиқәирхазаап, геноцид анаҟаз, аерманы деиқәирхеит, дааигеит, абра рыжәлантәқәа дриҭеит ахәыҷы. Уа убри аҩыза ахҭыс ыҟан, ахәыҷы дамхаҵәуеит, аха ишыздырыз ами, лҳәеит. Иҭабуп идуӡӡаны абри ҳара иахьҭаҳҵааз, лҳәеит. Са исыздырӡомызт ари аҭоурых, лҳәеит. Даалаган, саргьы ҳамҭас исылҭеит убри аҵла, аҩны азыҳәангьы иркьыԥхьын, идуны, нас ҳамҭа ҳасабала уажәшьҭа дара рҭаацәараҿы изхәаԥшуа, рҭоурых зҳәо аҵла рызкыдуп. Абас еиԥш иҟоу аусқәа аҭаацәеи ахәыҷқәеи реимадара зырбзиазтәуа, алҵшәа бзиа анамҵар ҳәа уи ҟалашьа амаӡам, иҟанаҵоит, хымԥада алҵшәа бзиа ҟалоит. Ахәыҷқәа раҳәара саҿын есымша, анкьа ҳара иҳамаӡамызт ахәмаргақәа рацәаны, аха иҳаман ахәмаррақәа рацәаӡаны. Иҳамаӡамызт аҭелқәа, аха иҳаман аимадара бзиа. Дасу ҳгәаанагара иаҳҳәон, иҳаҳауан. Убри аҟнытә шәазхәыц абри, сара схәыҷра саналацәажәо, џьоукы-џьоукы иамхаҵәуоит убри аҟара, нас ҳара ҳхәыҷра ҽакын. Шәара ишәымоу алшара ушьҭа шәхы иархәаны, ҽакала шәхы аашәырԥшы, ҳара шәнапы ҳануп, ҳара ҳшәықәгәыӷуеит, ҳара ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа изго шәоуп, убри аҟнытә ԥхьаҟа ҳаннарауҳәалак ахәыҷы алҵшәа бзиа ааимырԥшыртә ԥсыхәа аҟаӡам, иааирԥшуеит. Даараӡа изаманоуп, аинтерес сшәыркит, аиаша шәасҳәап. Иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, шәаҳәарада, дасу аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Шәара нас уи актәи агәыԥ шәоуп, иахьынӡаздыруа аҩбатәи агәыԥгьы аусура иаҿуп, нас урҭгьы иаарласны ашколқәа рахь инеиуеит, иаҳа шәхыԥхьаӡара рацәаҩхоит арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа, иҭабуп. Иҭабуп шәара. Бзиараз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.